Sihir gösterisine ne dersin? Bu da aynı adam. Benim gözlüklerim nerede acaba? Evet, buldum. Oo, oh. Kameranın odağı bozulunca İnşallah sonunda çarpatmazsın onu. İyi. Sevindim. Abi oyuna gelen tiplere bakınız ya. Bir şey paylaşamadılar. Adama support kalmış. Adam hala inat ediyor. Almamak için. Bunu şöyle seçip şunu şöyle yapsak. Böyle yapsak çok silik oluyor. Şunu şöyle yapalım. Bunu şöyle seçelim. Wow, kötü oldu. Şunu şöyle seçsek. Ya bunu şöyle seçsek. Biraz sahneyi düzenli yapıp önce bunu omzum nerede lan? Hı, burada. Hop, küçülttüm yanlışlıkla. Fuck. Bunu böyle alalım. Da böyle alalım. Şurada belki yaklaşırsam diye şu hizada. Süper, tamam. Tamam, sahneyi düzenlemekle işimiz bitti. Hı, böyle oldu mu? Oldu. Oldu gibi gözüküyor yani. Gövden biraz silik çıksa da. Gövdemin silik olması çok bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Bakalım. Her şey gayet düzgün işliyor sanki. Buradan alsak. Burası silik çıkıyor. Şuradan alsak. O zaman şurası patlıyor. Agora patlıyor. Burası yamuluyor. Şu green screen olayını bir ayarlayamadık. Işıkla biraz oynadım. Ama hala tam oturmuş değil. Işığı biraz daha çapraza çekmem lazım. İki tane şu an led ampulü var burayı aydınlatan. Ortada da ikili led setim var. Kendi yaptığım işlemci soğutucusuna montelediğim. Evet, oyunumuz başladı. Şu an görüntü çok kötü değil. Green screen patlamayı sonra halledeceğiz. Evet. Oyunumuza bakalım. Şimdi her zamanki gibi avcı parası, 3 tane can iksiri, bir tane totemle başladım. Adam benim şako şeyime bakmışlar. Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Evet, herkes kaç K hangi kilodan olduğunu söylüyor. Milyonlar harekete geçti. Of, bende şu kadar şeydir, bu kadar şeydir. Yeter, sıkıntı. İzzet niye AFK? Geliyorum abi. Bir sihirdar tekrar bağlandı. Yes, geldi. Neyse ben buradan gideyim, dönüşte keserim ya. Acelem yok. İlk kan döküldü. Ne yapıyorum lan? Oley be, orta koridor savaşları. En sevdiğim. Kapışıp durusuna bakın. Orada Graves'i kesebilseydik güzel olabilirdi aslında ama şartlar el vermedi. Şimdi Lux'ın gelmesi benim canımı sıktı. Orada Lux saldırsaydı eğer, stunlasaydım ben özellikle, oradan ekstra skor verebilirdim. Tuş da sakladım geliyor. Nidal'i kesti Graves'i. Graves zaten bir camp geriden gelecek artık. Geç geldiği için. Deneyim puanı kaybettiğini düşünüyorum. Kaybettirmiş olmam lazım yani deneyim puanı. Evet. Bakalım. Kırmızısını sıkıştırabilecek miyiz arkadaş? Totemi iyi kestim ama orada. Ekstradan 16. Totemi kesebileceğimi düşünmüyordum. Graves baskın atıyor. O zaman kırmızıyı bana bırakıyor. Öyle gözüküyor. Temizleyebildiğimiz kadar karşı ormancının kemiklerini temizlemeye çalışacağız. Şu an şuradan bir yerlerden kayboldu en son haritada gördüğüm kadarıyla. Yani bunu da kesip uzamam lazım. Ufak ufak. Hayatta gözlerimizi yummadan Zed onu kesmiş neredeyse. Sova'ya bir gank atarsak Bir rakip temiz katledildi. tarafına. Vurmayın abi. Güzel, güzel. Atabilirsen. Çaldım. Çalmam sanki biraz kötü oldu ama.
Sova'dan çıkmayıp Vayne'i rahatsız edeyim mi? O adam şimdi Rengar'ın üstüne koşacak çünkü. Rakip katledildi. Süper. Base'e densek iyi oldu aslında ama. Şansımı şurada da deneyeceğim. Büyük ihtimalle şurası totemliydi. Totemli topraklardan mı geçtik? Oh oh. Chat'teki birleşmeler başladı ufak ufak. Üşüyorum, hava serinlemiş ya. Graves'in yerinde olmak istemezdim. Bir ben gidiyorum, bir Rengar gidiyor. Takımı da onun üstünde oynuyor şu an. Takımdaki kötü adam modunda Graves. Hani her şeyin suçunu ona atacak. İşte baskın atmadın ondan böyle oldu. Kötü oynuyorsun ondan böyle oldu. Falan falan. Şu an her şeyin sorumlusu o. Hatta patlamayı gidermek için bu saçma sapan bir sürü şey yapıyorum ama düzelecek gibi değil sanki. Bu senin ömrüne niyet etmiş. Ayakkabımı alsam, şunu bekleyeceğim ya. Bir tane daha sabredici çok işime yarayabilir. Takımından biri katledildi. 44, 45, 46, 47, 48, 49. Evet, süper. Zed cesediyle ustalık yapıyor, çok hoş. Çok hoş. Ufak ufak ilerleyelim. Şimdi 5, 4, 3, 2, 1. Adamın da kırmızı 8 tane var. O küçükleri bu yüzden kesiyorum. Şuradan zamanlamaya görebilmek için. Beni report Graves yazabiliyor. Oh, bir de annesine sordu. O adam artık gelmez. Geleceği varsa da gelmez. Ben Graves olsam gelmem. Şahsen. Şu an ölebilirim ha. Zorluyorum şansımı. Ha, kuanımı öldüremedi adam. Beni nasıl öldürsün? Durdurulamıyor. Aa. Oh, sattım. Yazmayacağım, vazgeçtim. Yine vazgeçtim. Hep böyle oluyor var. Yazıp yazıp vazgeçiyorum. Şurada pembe totem, o pembe totem çok işimi bozdu. Bundan asist alabilirim eğer kesebilirse. Ama lootumu yememesi lazım. Son anda. Base atıyormuş gibi yapıp Yasuo'yu baitlerse gidebilirim. Ne yaptın lan şimdi?
Durumu hemen hemen eşitledim. Öldü. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Kim kayboldu? Aga onları buraya çekme, mana yok. Mana yok. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Destan yazdı. Rengar kızdırdı beni. Oynayamayınca fitliyormuş gibi yapıyor adam ya. Belli değil mi zaten? Bakın bu Vayne'i tanırsınız. Geçen şampiyon seçim ekranında vardı bu adam. Şampiyon seçim ekranında da olay çıkarmıştı. Yani karakter şeyine geliyor artık Destan yazdı. bir yerden sonra. Buraya kadar. Telefonum. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Evet, kusura bakmayın. Şeyden azar. Şu oyunu bitiriyor. İşe gidiyor. Oo, pembe totem sıkıntı oldu. İşte gidiyorum. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Adam haritadan bile görmüyor. O kadar uyuyor. Bir rakip katledildi. Nasıl bir uyku halindeyse artık. Bir rakibi katletti. Rakip seriye Lan, bağladı. gel buraya. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
eğlenceli ya. Ben gideyim item alayım dedim. Şunu da alalım, bir daha ayakkabı alalım. Bir rakip katledildi. Biz de çayımızı yudumlayalım. Şu arka plandaki patlamayı engelleyemedim. Neden olduğuna dair de hiçbir fikrim yok ama Alemin soytarısı. düzelecek inşallah. Süre ayarlayamadık ya. Gözüktü. Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakip takımından biri katledildi. Za dedi ya. Bir an korktum öleceğiz diye. Ölmedik. Çok eğlenceli olacak. Linkse 20 saniye var, Lux'e 20 saniye var. Şuradan bir yerden birileri çıkmazsa elden sonra ulti yemeyiz. Şimdi aldık. Çok güzel. Skillimizi tamamladık. Şimdi buradan mavi güçlendirmemize gideceğiz. Takımın Blue buff'ımızı alacağız. Gidelim. Keşke şu görüntü ayarını halledebilseydim tam da. Nasip değilmiş. Eğlenceli olacak. Hızlı. Eğlenceli olacak. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Katledildi. Sonsa. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bak. Bir rakip katledildi.
Hoppa. Nereden gördün? Bir rakip katledildi. Wow, çıkamadım. İyi oynadım. Bir aldık. Onları da alıyoruz. Bir. Hadi abi. Hadi. Lol. Kesemedik. Bir rakip katledildi. Alemin soytarısı oldu. Çok eğlenceli Buraya kadar. olacak. Bir rakibi katlettin. Seriye bağladı. Eğlenceli insanlarla oynamayı seviyorum ya. Diğerleri gibi kasıntılarla değil de. Daha ziyade oyunu eğlenmek için oynayanlarla oynamayı daha çok severim. Üşüdüm, konuşamadım. Takımından biri katledildi. İşte gidiyoruz. Bir rakip katledildi. And here comes the... Vaktir var. Takımından biri katledildi. Bu ejderhayı keseyim ya. Biz yalnız bu oyunu kaybedebiliriz şu an. Çok fantastik oynuyoruz. İşte gidiyoruz. Çok eğlenceli Takımından olacak. biri katledildi. Vaktir var. Bir yokum. Öldüm galiba.
Güzel indi güzel. Şakayı düşünmedim ben. Bak bir varım, bir yokum. Bir rakip katledildi. Sağ, sol, sağ. Nasıl oldu? Daha yavaş. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Kendini aş. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. İşte gidiyor. Katledildi. Bak bir varım, bir yokum. Seriye bağlı. Büyük ihtimalle şu yerleri totemler. Alemin soytarısı oldu. Buraya kadar. Eğlenceli olacak. İşte gidiyorum. Miyav. Katledildi. Sol sağ, sol sağ. Takımından biri katledildi. Daha yavaş. Üşüdüm ben ya, çok üşüdüm. Titreyeceğim şimdi utanmasam.
Baya soğuk. Pencereyi açık unutmuşum. Chat'te güzel bir sohbet dönüyor. Böyle uzun zamandır konuşmuyorum seninle, dalmışım. Tada. Katledildi. Alemin soytarısı. Tek tek adam alacağım zaten. İnhibitör atsak, kule atsak daha faydalı olabilir sanki. Takımından biri katledildi. Jinx toptan ittiriyor, ciddi ciddi ittiriyor adam. Alacak mı? Kuleyi alacak. Alıp dönecek. 2'de 2. Yetişir miyim? Ay umarım yetişirim ya. Katliam.